Wrth ystyried mesurau metrig neu mesurau modern, mae yna nifer o ffeithiau sydd yn ei defnyddiol i'w cofio. Enghraifft, os ydym ni'n mesur hyd, a dywed bod gennym ni hyd 1 km, mae'n ddefnyddiol cofio fod 1 km rhyw fath â 1000 metr. Ac yna, am bob 1 metr sydd gennych chi, mae bob un o'r rhain rhyw fath â 100 centimetr, ac am bob 1 o'r centimetrau hynny, mae hwnna yn cael ei wneud allan o 10 mm. Wedyn, meddwl am fesur mas. Os gennych chi fesur o fas uchel, fel 1 tunnell fetrig, yna am mhob 1 tunnell fetrig, mae yna 1000 kilogram. Wedyn, am bob 1 o'r kilogramau hynny, mae o'n cael ei wneud allan o 1000 gram. Ac am bob 1 o'r gramau hynny, mae hynna'n cael ei wneud allan o 1000 miligram. Ac olaf, os ydym ni'n mesur cynhwysedd, dydyn ni hylu fel dŵr. Yna mae bob litr o ddŵr yn cael ei wneud allan o 1000 millilitr. A hefyd, sy'n ni'n gallu deud fod 1 litr rhyw fath â 100 centilitr. Nawr, mae'n bosib defnyddio y ffeithiau yma i ateb cwestiynau tebyg i'r rhain yn fan yma. Enghraifft, sawl centimetr sydd mewn 8 metr. Drwy ystyried y ffaith yma fan hyn, mae metr rhyw fath â 100 centimetr, mae rhaid fod felly fod 8 metr rhyw fath ag 800 centimetr. Yna, os oes gennym fi fas 3 gram, sawl miligram ydy hyn? Wel, drwy edrych neu drwy gofio y ffaith yma, mae 1 gram rhyw fath â 1000 miligram, felly mae rhaid fod 3 gram rhyw fath â 3000 miligram. Yna 4.5 neu 4,5 litr, sawl mililitr yw hyn. Wel, gan fod bob litr werth 1000 mililitr, mae 4.5 neu 4,5 litr yn gorfod bod rhyw fath â 4500 mililitr. Wedyn, sawl milimetr sydd mewn 1.3 centimetr. Hwn di'r ffaith tro hyn, centimetr werth 10 milimetr. Felly mae 1.3 centimetr gorfod bod werth 3 milimetr. Sawl tunnell fetrig ydy 950 kg? Wel, mae tunnell fetrig werth 1000 kg. Mae hyn jyst o dan hynny, felly beth sydd gen i fan hyn ydy 1.95 tunnell fetrig. Ac olaf, sawl litr fasa 730 centilitr? Wel, mae yna 100 centilitr ym mhob 1 litr, felly mae'r cynhwysedd yma yn werth 7.3 litr cyfan. Cyfleoddech chi nawr geisio ymarferion ar y testun yma. Ewch i'r pecyn rhifedd a ceisiwch yr ymarferion ydych chi weld ar y sgrin. Mae yna gopi am ddim o'r pecyn yma ar gael os ewch i'r wefan wdriphlyg.mathemateg.com. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan wdriphlyg.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.